Nii, minul on hea meel juhatada meie kolmandat sessiooni, mis on meie konverentsi ka viimane sessioon. Ja see puudutab nüüd küsimusi, mis läksid Unole korda siis Riigikohtu esimehena ja kui võib nii öelda, siis vabakutselise riigiõiguse uurijana. Meil on kaks teemat, mille käsitlemist, mis ootavad käsitlemist. Ja esimeseks teemaks siis on meil kohtuhaldusmudeli muutmine. Ja see on nüüd üks teema, millega siis Riigikohtu esimehena Uno pidi pistma rinda. See on üks vana ja kui lubate öelda, raidi peale või poole vaadates üks neetud teema. Unole oli ta ka südamelähedane. Ta on sellest kirjutanud mitu artiklit ja tema üks viimaseid kohtute aastaraamatus 2023 ilmunud artikkel puudutas just ka seda küsimust. Ja Uno kirjutab seal, et Eesti kohtute haldamise mudel on põhijoontes sama, mis nähti ette 2002. aasta kohtute seadusega. Ja see oli siis aeg, kui Uno oli Riigikohtu esimees. Kuigi kohtunike kaasarääkimiseks otsustati tollal, siis pakuti kompromissi kohtunikele, aga nagu Uno kirjutab, et see ei olnud ikkagi tegelik ja tõsine kompromiss. Moodustati kohtute haldamise nõukoda, jäi täitev võimu keskne kohtuhaldusmudel muutmata ja see kestab tänase päevani. Uno ise, kui lugeda tema artikleid, pooldas Põhjamaade, eriti Taani mudelit, kus kohtute haldamiseks on loodud sõltumatu kohtuhaldusasutus, mida juhib kollegiaalne nõukogu. Nüüd 23 aastat hiljem on kohtuhaldust põhimõtteliselt muutev eelnõu jõudnud Riigikogu ette ja vaatasin järgi, et sel nädalal toimus lausa selle eelnõu esimene lugemine. Võrreldes nüüd kohtute liitmise ümber toimuva käraga, millel on võimalik siis ajakirjanduse vahendusel ka kaasa elada, on nüüd see kohtuhalduse muutmine läinud või liikunud vaikselt. Aga Priit Pikamäe on otsustanud selle vaikuse katkestada ja juhtida tähelepanu kohtuhaldusmudeli muutmise põhiseaduslikele probleemidele. Ja mis sobib riigiõiguse konverentsi raamidesse paremini, kui just nimelt seda küsimust vaadata läbi põhiseaduse prisma. Priit on Tartu Ülikooli külalisprofessor ja õigusteaduskonna direktor. Enne seda oli Priit Euroopa Kohtu kohtujurist ja Riigikohtu esimees, kellena ta on ka pidanud tegelema kohtuhalduse küsimustega küll ja küll. Priit on tuntud ja tunnustatud õigusteadlane praktik, kes pikemat tutvustamist ei vaja. Palun, Priit, pult on sinu päralt. Käsku on parem kui meie. Nii, head kolleegid, tere päevast ka minu poolt. Kõigepealt tänan Eikit nende heade sõnade eest. Ühtlasi Riigiõiguse Sihtkapitali selle konverentsi korraldamise eest ja kutse eest siin täna teie ees üles astuda. Nüüd alustades veidi kaugemalt ja minu isiklikest seostest Unoga, siis Uno ei olnud minu õpetaja stricto sensu Tartu Ülikooli õigusteaduskonnas. Selleks ajaks, kui mina õigusteaduskonda jõudsin siin Raiti mõtet jätkates, oli Uno juba õpetamistööst aktiivselt loobunud, ta ei olnud enam põhikohaga Tartu Ülikooli õigusteaduskonna õppejõud, küll aga tegi mingisuguseid väiksemaid eriseminare ja erikursusi, kuid seal meie teed ei ristunud. Küll aga ristusid meie teed suuremal vähemal määral
ajal, kui Justiitsministeerium valmistas ette karistusseadustiku eelnõu ja toonane minister Paul Varul otsustas moodustada selle eelnõu konsulteerimiseks sellise ekspertgrupi, kuhu kuulusid siis juhtivad tolleaegsed karistusõiguse teoreetikud ja praktikud, ja siis Uno oli valmis vastu võtma selle töögrupi juhtimise. See töögrupp ei olnud küll suur, 5 inimest, Uno siis oli käilakuju ja mõistagi, kuna see töögrupp oli eeskätt loodud tagamõttega ikkagi pidurdada galopeerivat Justiitsministeeriumi õigusloomemasinat, siis meie suhted esialgu olid üsnagi särisevad, ma ütleks niimoodi. Aga need muutusid üsna ruttu konstruktiivseks, sest nii nagu siin juba ka palju on jutuks olnud, Uno iseloom oli lihtsalt selline, et oli äärmiselt tasakaalukas ja kompromissi otsiv inimene ja lõppastmes meil kujunesid välja väga töised suhted ja karistusõiguse seadustiku eelnõu sai ka ikkagi lõpule viidud, aga nende kohtumiste käigus, mis meil selles töögrupis olid, mis sa salata, ega ma õppisin väga palju. Sest iseenesest oli see väga ainulaadne võimalus ikkagi Eesti juhtivate karistusõiguse asjatundjatega igapäevaselt koos olla. Ja vot siin selles kohas võib küll öelda, et ma olen ka ikkagi olnud Uno õpilane. Nüüd edasi, Uno oli Riigikohtu esimees siis, kui mina kohtusüsteemi kohtunikuks tulin. Uno saatis mind 2 korda kohtunikuks nimetamisel Vabariigi presidendi juurde, siis esimest korda, kui mind nimetati esmakordselt toonase Tallinna linnakohtu kohtunikuks ja hiljem, kui mind nimetati Tallinna ringkonnakohtu kohtunikuks. Me suhtlesime vähem, tõsi küll, ajal, kui Uno oli Luksemburgi kohtu kohtunik, aga edasi taas väga intensiivselt, siis kui asutamisel oli tänase konverentsi korraldaja Riigiõiguse Sihtkapital, mille nõukogu liige ka ma vist isegi lausa 3 raksu olin. Ja mõistagi seal oli meil ka ühine töö, Teaduste Akadeemia uue siis alternatiivse põhiseaduse kommentaaride väljatöötamine, kus Uno oli peatoimetaja ja minu kirjutada oli siis kohtute peatüki kommentaar selles. Nii et selles mõttes olen ma Unoga tööalaselt ikkagi väga tihedalt läbi käinud ja väga tänulik talle nende koosviibimiste eest. Nii nagu Eiki juba ütles, minu tänane ettekanne tõukub aga natuke teisest pinnases, oli siis kohtuhaldusmudeli muutmine, mida siis Uno Riigikohtu esimehena ka ajas, teadupärast oli juba 90ndate keskpaigal ettevalmistatud Justiitsministeeriumis kohtute seaduse eelnõu, see, mis siis 2002 vastu võeti, mis tänaseni kehtib, ja Uno oli sel ajal ju Riigikohtu esimees ja siis sellega lähedalt ja vahetult seotud ja mõistagi oli seal taaskord üks teravamaid küsimusi ikkagi see kohtuhaldusmudeli muutmine. Seisukohad olid vägagi vastandlikud, asi läks vahepeal vägagi teravaks, aga lõppastmes, nii nagu Eiki siin juba ka osundas, päädis see siis sellise kompromissiga, mis siis nägi ette tänaseni töötava kohtute haldamise nõukoja moodustamise, kus siis kohtunikud on kaasatud teatud küsimuste otsustamisse, mis kohtuhaldust puudutavad. Ja seniseks on see ju tänasenigi jäänud. Nüüd tänaseks päevaks on siis küsimus taas päevakorral ja minu tänane ettekanne sellele keskendubki. Parandage mind, kui ma eksin, aga mulle kõrvaltvaatajana tundub, et oleme tänaseks jõudnud olukorda, kus ilmselt eeskätt valusate eelarvekärbete kontekstis ei taha enam Justiitsministeerium kohtuid hallata. Keerulised eelarvevalikud, alaline kärpekohtade otsimine ning kohtunike järjepidevalt kasvav töökoormus on endaga kaasa toonud kohtunikkonna pideva kriitika ministeeriumi aadressil. Selle tulemusena on Justiitsministeeriumis juba mõnda aega ilmselt süvenenud arusaam, et elu oleks palju roosilisem ilma kohtusüsteemita. Kuna kohtusüsteem on niigi pidevalt nõudnud ministeeriumi täidetavate ülesannete äraandmist, siis on Justiitsministeerium otsustanud vastutusest kohtuhalduse eest käed Pontus Pilatuslikult puhtaks pesta. Kirjeldatud eesmärgi saavutamiseks on täna
välja töötatud siis kohtute seaduse muutmise eelnõu ja sellega seonduvalt teiste seaduste muutmise seaduse eelnõu, niinimetatud kohtuhaldusmudeli eelnõu, mis siis parlamendi menetluses kannab numbrit 632 ning esitanud selle siis Riigikogule arutamiseks, kus ta siis eelmisel nädalal läbis ka esimese lugemise. Jättes siinkohal nüüd kõrvale selle küsimuse, kas ja mis tähendust omab üldse riigiõiguslikult ühe ministeeriumi soovimatus ühe või teise talle kohustuseks tehtud küsimusega tegeleda. Kujutagem ette näiteks ka ju Siseministeerium võiks ühel hetkel otsustada, et enam ei taha politseiga tegelega. Et ajagu politsei edaspidi ise oma asju ja Siseministeerium enam korrakaitse küsimustesse ei puutu. Jättes selle küsimuse kõrvale, keskendub siis minu järgnev ettekanne sellele analüüsile, milliseid muid põhiseaduslikke probleeme kavandatav kohtuhaldusmudeli muutmine endas võib kätkeda. Tuleb tunnistada, et kohtuhaldusmudeli muutmise põhiseaduslikke aspekte on meil seni küll uuritud, aga võiks olla kordades enam uuritult ja kunagi alanud diskussioon näeb üsna üheselt olevat kantud justkui vaieldamatust eeldusest, et kohtute ministeriaalne haldamine on tihti midagi täiesti negatiivset, samas kui selle üleandmine kohtusüsteemile ainult ja ainuüksi positiivse märgiga. Arvad pole ka juhtumid, mil kohtute ministeeriumi poolset haldamist on nimetatud suisa nõukoguglikuks, mis mõistagi jätab tähelepanuta, et kohtusüsteemi hallatakse ministeeriumi vahendusel väga paljudes riikides, nii Mandri-Euroopas kui ka common law süsteemides, ja need on kahjuks ka sellised riigid, mis pole isegi mitte kunagi Nõukogude mõjusfääri kuulunud. Hoopis vähetuntud on aga ilmselt fakt, et Eesti õigusemõistmise ajalugu tunneb juba ühte lühikest perioodi, mil kõigi kohtute haldamine kuulus kohtusüsteemile endile. Ja seda korraldas institutsionaalselt kõrgem kohus riigis. Paradoksaalselt jääb nimetatud periood just nimelt nõukogude aega. Täpsemalt möödunud sajandi 50. ja 60. aastate vahetusse, mil kõik Eesti Vabariigi kohtuid, seega siis toonases kontekstis Eesti NSV kohtuid, aga samuti notariaati, haldas Vabariigi Ülemkohus. Seda teades võiks pigem ministeriaalsest mudelist loomist võib-olla pidada ehk hoopis Nõukogude süsteemi juurde tagasipöördumiseks. Seetõttu võiks sildistamise asemel pigem küsida, mis on pigem ühe või teise kohtusüsteemi haldusmudeli head ja vead, ehk täpsemalt, millised on need põhiseadusest tulenevad riigiõiguslikud ja ehituslikud põhimõtted, millega ühe haldusmudeli loomine peab kindlasti arvestama. Riigiõiguses ei saa ometi lähtuda vaikimisi verifitseerimata eeldusest, et kõige kohtuhaldusesse kuuluva eraldamine täitevvõimu juurest on a priori põhiseaduspärane, samas kui vastupidine on kindlasti kahtlane. Vastava mõttevahetuse pidamiseks on raske leida sobivamat hetke, sest just nimelt viidatud kohtute seaduse muutmise eelnõu ja sellega kavandatav Justiitsministeeriumi igasugune ja täielik enese taandamine kohtute haldamisest manab meie ette täieliku pildi sellest, milline üks postministeriaalne kohtute haldusmudel välja võiks näha. Täpsemalt näeb eelnõu ette siis kohtuhaldusülesannete üleandmise ministeeriumilt kohtusüsteemile endale, luues selleks riigistruktuuris täiesti uue ameti ehk kohtuhaldusteenistuse. Selle alla koondatakse senised Justiits- ja Digiministeeriumi kohtuhaldusülesanded, kohtute tsentraliseeritud tugiteenused, näiteks siis tõlketeenistus, arhiiviteenistus ning senised kohtudirektorite täidetavad ülesanded, näiteks finants- ja varahaldus. Senine kohtute haldamise nõukoda kujundatakse ümber kohtute haldus- ja arendusnõukoguks, mille pädevusse antakse kõige olulisemate kohtuhaldust puudutavate küsimuste otsustamine. Kuigi eelnõuga kavandatavad ümberkorraldused on äärmiselt põhimõttelised, puudub eelnõus kahetsusväärselt traditsiooniliselt muudatuste sisuline põhiseaduspärasuse analüüs. Näib, et eelnõu põhiseaduspärasust eeldatakse, sest seletuskirja vastava osa tuuma moodustab üks konkreetne lõik, mille kohaselt, tsiteerin, Eesti Vabariigi põhiseaduse kohaselt ei saa kohtusüsteem olemuslikult kuuluda mitte ühegi ministri valitsemisalasse, õiguse mõistmine on iga riigi põhifunktsioon ja selle toimimine ei saa sõltuda konkreetse ministri või erakonna poliitilistest eelistustest ega hetkevajadustest. Õiguse mõistmise usaldusväärsuse ja kohtuvõimu autonoomsuse tagamiseks on vaja senist kohtute haldusmudelit muuta ning käsitleda esimese teise astme kohtuid õigusaktides põhiseadusliku institutsioonina, nagu on ette näinud põhiseadus.
On tähelepanuväärne, et nimetatud lõik ei sisalda mitte ühtegi viidet mõnele põhiseaduse sättele, mille pinnalt taolised põhimõtted on tuletatud. Seetõttu arvan, et ei saa tsiteeritud pidada millegiks muuks kui pigem poliitiliseks deklaratsiooniks. Rääkimata muidugi sellest, et eelnõu koostajate arvates ei tohi ilmselt kohtuvõrk ega isegi mitte kohtuasjade menetlusajad olla ei parlamentaarse ega erakondade vahelise diskussiooni objektiks. No arvestades, et põhiseaduse kohaselt kohtukorraldus kehtestatakse ikkagi parlamendiseadusega, on vist kommentaarid siinkohal liigsed. Minu alljärgneva ettekande mõte ei ole ära teha Justiitsministeeriumi tegemata tööd, vaid osundada üksnes minu arvates 3 kõige olulisemale, kuid omavahel tihedalt seotud probleemide ringile eelnõus, mille põhiseaduspärasust vähemalt võiks püüda kaaluda. Siinjuures ei keskenduma minevikus juba palju diskuteeritud küsimusele, et kas põhiseaduse paragrahvis 146, mille kohaselt mõistab õigust ainult kohus, tuleneb nõue lahutada teistest võimuharudest ka kohtut haldus. Arvan, et selle abstraktse arutelu asemel tuleks pigem keskenduda üksikute lahenduste põhiseaduspärasuse hindamisele. Esimese probleemi, mille kohtuhaldusmudelit revideeriv eelnõu tõstatab, võib tinglikult kokku võtta märksõnasse õigusloovate aktide andmise volitus. Nimelt kavandab eelnõu rea selliste küsimuste otsustamise, mida kehtiva kohtute seaduse järgi on volitatud otsustama valdkonna eest vastutav minister määrusega, nende üleandmise loodava kohtute haldamise ja arengu nõukogule. Nende hulka kuulub rida küsimusi, teiste seas maakohtu kohtumajade täpsete asukohtade määramine, maakohtu tööpiirkonna määramine, maakohtu kohtuniku arvu ja selle maakohtute vahel jagunemise määramine, maakohtu rahvakohtunike arvu määramine, halduskohtu tööpiirkonna kehtestamine ja kohtumajade täpsete asukohtade määramine, halduskohtu kohtunike arv ja selle halduskohtade vahel jagunemise kehtestamise, ringkonnakohtunike arv, talaari kirjelduse kehtestamine ja rahvakohtunikule makstava tasu suuruse maksmise korra kehtestamine. Kahtlemata nende puhul kõigi näol tegemist kohtukorralduslike küsimustega. Põhiseaduse paragrahv 149 lõige 4 määrab ühemõtteliselt, et kohtukorralduse ja kohtumenetluse korra kehtestab seadus. Veelgi enam, põhiseaduse paragrahv 104 lõige 2 punkt 14 tähenduses on kohtukorralduse ja kohtumenetluse seadus konstitutsiooniline seadus. Kogumis tuleb mõlemas sättes seega põhiseaduse andja selge arusaam, et kohtukorralduse küsimuste otsustamine on reserveeritud parlamendile. Mõistagi võib viidatud põhiseaduse sätete valguses näha problemaatilisena isegi juba kehtiva kohtute seaduse regulatsiooni, mis üldse nende otsustamise parlamendilt ministrile ära on delegeerinud. Samuti võib arutleda selle üle, kas kõigi nende kohtukorralduslike küsimuste otsustamine, nagu näiteks talaari kirjelduse kehtestamine, kas need kõik ikka täidavad olulisuse kriteeriumi õigustamaks nende hõlmamist parlamendi reservatsiooni põhimõttega. Mööndes, et parlamendi reservatsiooni piirid isegi põhiseaduslike konstitutsiooniliste seaduste puhul pole alati ühemõtteliselt selged, erineb kehtiva kohtute seaduse lähenemine eelnõu omas siiski kardinaalselt vähemalt 2 punktis. Esiteks on ministri määrus siiski põhiseaduses otseselt ära nimetatud õigustloov akt. Samas, kui mis tahes loodavale kohtuhaldusorganile põhiseadus sellist volitust ei anna. Teiseks, delegeerides nimetatud kohtukorralduslike küsimuste otsustamise ministrile, säilib Riigikogu pädevus teostada ministri tegevusele niinimetatud parlamentaarset kontrolli, mis omakorda negatiivse tulemuse korral võib viia isegi ministri umbusaldamiseni. Asendades kohtukorralduslike küsimuste parlamendilt edasi delegeerimise võrrandis ministri kohtute haldamise ja arendamise nõukoguga, delegeeritakse vastavate aktide kehtestamispädevus organile, keda põhiseadus ei nimeta. Tähelepanuta ei saa jätta sedagi, et loodava kohtute haldamise ja arendamise nõukogu enamuse moodustavad kohtunikud, kellele põhiseadus paneb selgelt õiguse mõistmise, kuid mitte poliitika kujundamise ülesande, mida täna ministri kehtestavad õigusaktid kahtlemata sisuliselt endast ka peegeldavad. Mõne Riigikogu liikme kaasamine nõukogu koosseisu nimetatud pädevuslünka minu arvates kindlasti ei korva. Riigikohtu üldkogu on oma põhiseaduslikus järelevalve praktikas normiloome funktsiooni delegeerimise põhiseaduslikku lubatavust juba ühes kohtuasjas käsitlenud. See on üks kohtuasi 26. aprillist 2016,
milles oli vaidluse all riigi õigusabi osutamise eest makstava tasu arvestamise aluste ja maksmise korra kehtestamise delegeerimine advokatuuri juhatusele. Samas kui varem oli nimetatud korra kehtestamine kuulunud justiitsministri pädevusse. Kuigi leides, et riigi õigusabi osutava advokaadi sõidukulude tõendamine ja hüvitamine ei kuulu riigi põhikorra seisukohast olulisemate riigielu küsimuste hulka ega pea seega olema tingimata reguleeritud konstitutsioonilise seadusega, leidis Riigikohtu üldkogu siiski, et sellest ei saa järeldada, nagu võiks neid küsimusi reguleerida mis tahes organ. Kokkuvõtlikult leidis Riigikohus, et delegeerides riigi õigusabi tasude ja kulude korra kehtestamise advokatuurile, ei järginud seadusandja põhiseadusliku otsese riigivõimu reservatsiooni põhimõtet, mis nõuab teatud küsimuste otsustamist demokraatlikult enim legitimeeritud riigiorgani poolt. Kuigi selles lahendis ei välistanud Riigikohtu üldkogu, et teatud tingimuste täidetuse korral võib põhiseadus normiloomi funktsiooni delegeerida ka põhiseaduses nimetamata institutsioonile, ei saa kohtusüsteemi puhul jätta tähelepanuta, et siinkohal omistatakse õigustloova akti andmine riigivõimule, kelle põhiseaduslik ülesanne on nimelt õigustloovate aktide üle kontrolli teostamine. Seega luuakse eelnõuga olukord, kus edasiselt langevad kohtukorralduslike küsimuste otsustaja ja kontrollija kokku. Lõppastmes pole siin tähtsusetu seegi, et põhiseadus ei näe ette muust kohtusüsteemist eraldiseisvat konstitutsioonikohut Eestis, mistõttu ka õigustloova akti põhiseaduslikus järelevalve kuulub Riigikohtule kui institutsioonile, kes oma liikmete kaudu ka kohtute haldamise arengunõukogus osaleb. Teise suure küsimuste ringina tõstatab eelnõu probleemi põhiseadus ette nähtud parlamentaarse kontrolli teostamise võimalikkusest olukorras, kus kohtuhalduse eest ei vastuta enam ükski minister. Kohtusüsteemi ülesanded on olemuslikult erinevad õiguskantsleri, Riigikontrolli ja Eesti Panga omadest ning seetõttu esimese ja teise astme kohtute võrdlemine nendega minu arvates mitte asjakohane. Õiguse mõistmine on riigi tuumikülesanne, mille kättesaadavuse peab riik inimestele tagama kohtuvõrgu vahendusel ning mille käigus hoidmine tuleb kindlustada viisil, et igale inimesele oleks kohtusse pöördumise õigus tagatud ja seda ka mõistliku aja jooksul. Nende nõuete kindlustamine eeldab õiguse mõistmiseks mitte ainult tingimuste loomist, vaid ka kohtupidamise arengu kavandamist nii lühemas kui pikemas perspektiivis. See nõuab omakorda vastavat ühiskondliku ootuste sõnastamist ning nende üle debateerimise võimalust demokraatlikus otsustusprotsessis ühest küljest ning teisest küljest igaühe arupärimise õigust, kui õiguse mõistmine pole kättesaadav või ei toimi korrakohaselt. Ühiskondlike sihtide seadmine on ühemõtteliselt demokraatlikult legitimeeritud organite, see on eeskätt siis rahva poolt otsevalitava Riigikogu ja tema ees poliitilist vastutust kandva valitsuse pärusmaa. Seda rolli ei saa volitada kandma kohtunikke, keda põhiseadus on legitimeerinud õigust mõistma, mitte ka poliitikat kujundama. Viimast kinnitab ühemõtteliselt ka seik, et kohtuniku põhiseaduslikud tagastised, sealhulgas ameti eluaegsus, välistavad tema mis tahes vastutuse kohtuhalduspoliitiliste otsuste eest. Menetletav kohtute seaduse muutmise eelnõu hälbib sellest arusaamast. Eelarvekärbete valguses möödunud aastal lahvatanud diskussioon kohtute sulgemise üle näitas kujukalt, kuidas kohtuhalduspoliitika on päevapoliitika par excellence ja veelgi enam. Näiteks seesama arutelu Viru maakohtu Jõhvi kohtumaja, muide üks uuemaid kohtumaju Eestis, kes ei tea. Sulgemise üle võib praeguse rahvusvahelise olukorra kontekstis vaadelda ka osana julgeolekupoliitilisest diskussioonist. Menetletava kohtute seaduse muutmise eelnõu järgi kuulub aga kohtumajade sulgemine edasiselt kohtute haldamise arengu ja nõukogu pädevusse. Utreerides ei välista eelnõu seega ka kuidagi olukorda, kus olles näiteks eelarvekärbete tegemiseks sunnitud valima kas oma personali olulist vähenemise vahel või kinnisvara kokkutõmbamise vahel otsustab nimetatud organ sulgeda kõik kohtumajad üle Eesti, jättes alles vaid pealinnas asuvad. Kuna kohtuvõrk pole enam poliitika kujundamise esemeks, siis pole siin aru pärida enam kelleltki ja vastutus sellise otsuse eest ei kanna ka keegi. Mõistagi võib arvata, et kohtuvõrgu likvideerimise otsus jääb ka kohtute haldamise arengu nõukogu luigelauluks, sest seadusandja reageeriks tõenäoliselt kiiresti, võttes oma pädevusse tagasi küsimuse, mis põhiseaduse järgi talle kuulub. Teisalt aga nähtub sellest aga samuti ühemõtteliselt, et selliste küsimuste
Äradelegeerimine parlamendi käest ei ole kuidagi kooskõlas põhiseaduses sätestatud riigieehituslike põhimõtetega. Viimane probleem toob meid kohtuhaldusmudeli muutmise viimase küsimuste ploki juurde, milleks on esimese ja teise astme kohtute eelarve kujundamine. Kohtusüsteemi eelarve on osa riigieelarvest ja selle koostamine on puhtakujuliselt poliitiline nähe. Ilma rahata pole poliitikat. Kohtuhalduse praeguse mudeli juures esindab kohtusüsteemi riigieelarve läbirääkimistel justiitsminister, kusjuures läbi koalitsioonikõneluste ja poliitiliste kokkulepete võib kohtusüsteemi areng olla riigieelarves ka prioritiseeritud. Meenutame siinkohal eelmise kümnendi algusesse, ma arvan, see oli aasta 2011, jäänud 100 päeva projekti, mille sümboolseks sihiks oli Eesti kohtumenetluse keskmise kestuse lühendamine 100 päevani. Projekti realistlikkus tekitas mõistetavalt toonases kohtunikkonnas kahtlusi, kuid fakt jääb faktiks, et nimetatud eesmärgi saavutamiseks eraldati riigieelarvest kohtusüsteemile täiendavalt mitmeid miljoneid eurosid, mis võimaldas kaasata kohtunike abistamiseks kohtujuristid, kelleta meie kohtunikud tänast elu enam professionaalselt ilmselt ette ei kujutaks. Menetletava kohtute seaduse muutmise eelnõu järgi ei esinda eelarve koostamise protsessis kohtusüsteemi enam minister, vaid seda ülesannet täidab kohtuhaldusameti juht, ilmselt ühes Riigikohtu esimehega. Sarnaselt muude põhiseaduslike institutsioonidega saavad nad võimaluse oma ettepanekuid kaitsta Riigikogus ehk pärast seda, kui valitsus on eelarves juba kokku leppinud ning algamas on selle parlamentaarne arutelu. Kes on vähegi meie eelarveprotsessiga pidanud oma tööalaselt kokku puutuma, see teab, et eelarve menetlemise parlamentaarne staadium on lootusetult hilja oma finantspositsiooni kaitsta, nii paradoksaalne kui see ka ei ole. Riigieelarve suured prioriteedid on koalitsioonipartnerite vahel kokku lepitud juba enne selle eelnõu heaks kiitmist Vabariigi Valitsuses, mistõttu protsessi parlamendis kaasatutel jäävad sageli vaid tühjad pihud. Parimaks illustratsiooniks sellele on teiste põhiseaduslike institutsioonide, sealhulgas Riigikohtu enda eelarve, mis on läbi aastakümnete jäänud pidevalt samasse suurusjärku. Arvestada tuleb sedagi, et nii kohtuhaldusameti juht kui ka Riigikohtu esimees peavad olema täiesti apoliitilised figuurid, mis kahandab nende võimalused mis tahes eelarve poliitilistel läbirääkimistel oma positsioone läbi suruda praktiliselt nullini. Samas on eelarveprotsessil ka teine külg. Eelarve kujundamine ei ole ainult oma põhifunktsioonide täitmiseks raha taotlemine, vaid ka selle kasutamine ja järelevalve selle kulutamise üle. Tänases kohtuhaldusmudelis vastutab esimese teise astme kohtute eelarve kasutamise eest minister, kellelt taaskord Riigikogul on võimalik aru pärida või koguni avaldada talle umbusaldust, kui parlament leiab, et eelarve kasutamine ei ole olnud sihipärane või on olnud ebaseaduslik. Kui uues kohtuhaldusmudelis pannakse vastutus eelarve kasutamise eest kohtuhaldusameti juhi ja Riigikohtu esimehe kanda, siis sellist parlamentaarse tagasisidestamise võimalust enam ei eksisteeri. Nii ühe kui teise puhul pole eelarve kasutamise puudujääkide korral võimalik panna maksma ei parlamentaarset vastutust, mis tähendab seda, et esimese teise astme kohtute eelarvete kasutamise osas tekib ulatuslik kontrollivaba ruum. Ja taaskord, täiesti asjakohatu on siinkohal paralleeli tõmbamine teiste põhiseaduslike institutsioonidega, sest nende eelarvemahud on võrreldes esimese teise astme kohtute omadega miniatuursed. Samas kui kohtusüsteemi kasutada on iga-aastaselt suurusjärk 60 miljonit eurot eelarvevahendeid. Mida siis öelda kokkuvõtteks? Küsimus kohtuhaldusmudelist pole üldse mitte niivõrd küsimus ministri kui täitevvõimu esindaja rollis selles, kuivõrd parlamendi volitustes kohtupidamise kujundamises kaasa rääkida. Kohtuhalduse toetamine, piltlikult öeldes ministeeriumi õlale, pole põhiseaduslikus vaates midagi enamat kui efektiivne vahend selle eesmärgi saavutamiseks. Põhiseadus on selles küsimuses täiesti ühemõtteliselt selge. Nii kohtukorraldus kui kohtupidamine, nende reeglite kehtestamine saab toimuda vaid konstitutsioonilise seadusega ja on seega Riigikogu prerogatiiv. Mõistagi võime me arutleda siin selle üle, milliste kohtuhalduse praktiliste küsimuste lahendamisse peaks kohtunikkonda enesekorralduse õiguse alusel senisest veelgi enam kaasama, kuid minu arvates kohtuhalduse põhiküsimused, nagu õigustloovate aktide andmine, kohtuvõrgu korraldamine ja kohtusüsteemi eelarve ja järelevalve selle kujundamise üle
peavad siiski viima otsaga välja parlamendi pädevusse. Aitäh tähelepanu eest! Aitäh, Priit! Nüüd sa esinesid nii terava sõnavõtuga, et ma arvan, sa kohe pärast ettekannet esitatavatest küsimustest mulle tundub ei pääse. Palun. Ivo, palun. Aitäh! Ma kindlasti nõustun selle osaga, et kohtuhaldus on mingi selline funktsioon, mis ei saa kuidagi olla absoluutselt poliitikavaba ja väljaspool igasugust poliitilist haardeulatust, et on kõlanud ka neid ettepanekuid kolleegide käest ja osundustega teistele Euroopa riikidele ja kohtunike enda poolt koostatud dokumentidele, et poliitika peab olema võimalikult kaugel igasugustest ka kohtute haldamise nõukodadest või justiitsnõukogudest. Aga küsida tahtsin seda, et mida siis ikkagi teha, kui parasjagu on mõni selline minister Justiitsministeeriumit juhtimas, kellel ei ole prioriteet see kohtute haldamine, hea käekäik ja tõusvad menetlusajad. Et möönan, et on olnud ministreid, kes on asja vastu rohkem huvi tundnud, aga kui vahepeal tekib selline paus, ministrid ju vahetuvad. Tänan selle küsimuse eest. Kokkuvõttes võiks muidugi küsida, et mida teha siis, kui meil on valitud parlament, kes kohtupidamise vastu mingit huvi ei tunne. Ja sealt edasi võiks veel arutleda, et mis siis teha, kui veel on kuskil keegi, kes sellest küsimusest ei huvitu. No mingis mõttes on see demokraatliku protsessiga paratamatult kaasas käiv nähe, et prioriteedid võivadki muutuda. Mingi periood prioritiseeritakse teatud küsimusi, järgmine periood teisi, ega võib-olla see pideva tähelepanu eest võitlemine on paratamatult selline tuuleveskitega sõdimine. Aga laias laastus ma tahan öelda, ega see eelnõu seda probleemi maha ei võta. See sama küsimus, et kui nüüd arvata, et kohtuhaldus käib ise näiteks parlamendis eelarvet kaitsmas ja võitlemas, ega kui seal valitseb samasugune ükskõiksus, siis seis on täpselt sama. Et selles mõttes selle võitlus selle pideva tähelepanu eest, ma kujutan ette, et see jääb samasuguseks ka pärast selles eelnõus välja pakutud haldusmudeli heakskiitmist. Et see on midagi sellist, mis demokraatliku protsessiga paratamatult kaasas käib ja üldiselt ega selle all ju kannatavad, kui nii tuleb öelda, kannatavad ka mitmed teised Eesti valdkonnad, võtke kas või näiteks kõrghariduspoliitika. Eks ole. Seal on täpselt samasugune küsimus, et alates sellest ajast, kui oli see reform, et tasuta kõrgharidus Eestis, millal tõesti kõrgharidus ja selle rahastamine oli poliitilise debati fookuses ja eraldati suuri vahendeid, pärast seda on see kõik ära vajunud. Ei ole enam seda tähelepanu ja tulenevalt sellest ei ole ka vastavat rahastustaset enam suudetud tagada. Et mingis mõttes on, ma arvan, see demokraatliku poliitilisse protsessi paratamatult sisse kirjutatud. Aga eitada ei saa ka seda, et juhul, kui ta ikkagi fookusse tõuseb, nii nagu aastal 2011 koalitsiooni läbirääkimistel, siis on ka paremad võimalused mingisugused ressurssi juurde saada. Nii, ma märkasin juba, et Rait ei suutnud ennast tagasi hoida, haaras mikri ära nüüd Ivo käest. Ole hea, Rait, sina kui 94. aastal, kui ma õieti mäletan, tõmbasid, nagu öeldakse, poliitikute kõnepurugis sellest sae käima, eks ju, ja siis esita siis oma küsimus või oma vaade, ole hea. Jah, ma siis pean seda vastutust kandma lõpuni. Asi on keeruline, tõsi. Eesti riiklus on üles ehitatud võimude lahususe ja tasakaalustatuse põhimõte. See on üks oma riikluse aluspõhimõte. Ja kuidas seda tegelikkuses tagada, see on keeruline. Lisaks on ju Eesti õigussüsteemi omapäraks veel see, et iga meie kohus ja kohtunik on ka põhiseadusest järelevalve kohtunik.
mida paljudes teistes riikides ei ole. Need süsteemid on lahutatud. On konstitutsioonikohus ja siis on tavalised kohtud nii-öelda. Sa tõid esile väga hästi need probleemid, mis meid ees ootavad selle eelnõuga edasiminekul. Aga on sul endal mingisugune visioon, mis võiks olla see lahendus ja sa võid rahulikult spekuleerida ka siin, ega meie ministeeriumisse koputama ei lähe? Ega ma ministeeriumisse koputama minekut ka ausatuses ei karda. No ma kõigepealt ütleks seda, et ma kindlasti olen kohtusüsteemi patriot. Ja ma sellest pigem murest tõukuvalt need küsimused ka oma ettekandes välja tõin. Ma olen kindlasti veendunud, et Eesti kohtusüsteem väärib parimat ja mitte midagi muud. Kui nüüd sa küsid, mis oleks lahendus, siis ma arvan, et lahendus olekski seesama, mille Leiki siin juba ka viitas ja ka mujal rahvusvaheliselt kõrgelt hinnatud Taani kohtuhaldusmudel. Ja selles Taani kohtuhaldusmudelis ei ole siiski ministrit, justiitsministrit sellest skeemist lõplikult välja lükatud. Ehk ikkagi ka seal eelarve koju toomine on ministri ülesanne. Ehk teisisõnu, ka nemad ei ole suutnud lahendada kuidagi seda võrrandit, kuidas tagada kohtute rahastamine olukorras, kus riigieelarve kokkupanemine on puht poliitiline protsess. Ja kus kehtib lihtne reegel, kui sa ei ole laua ümber, sa oled laua peal. Ja kindlasti me ei soovi kohtusüsteemi ju sellest eelarveprotsessist niivõrd välja lükata, et üldse enam mingit sõnaõigust ei ole. Ja teine asi, mingisugused asjad, nagu täpselt ma siin ka välja tõin, nende õigustloovad aktide andmine võiksid ikkagi jääda ka ministrile. Just nimelt ka sellepärast, et see tagab ikkagi nende puhtakujulise vaidlustamise võimaluse, me ei pea hiljem seal kokku puutuma selle küsimusega, et midagi teha olukorras, kui me ise oleme andnud need aktid, mille üle me hiljem kontrolli teostame. No ei ole väga normaalne olukord. Et selles mõttes minu meelest need aspektid ei ole ka nendes kohtuhaldusmudelites kuidagi teisiti lahendatud, ka nendes, mida rahvusvaheliselt väga hinnatakse, kui kohtunikkonda väga laialdaselt kaasavad, kohtuhalduses kaasavad mudelid. Et mis puudutab nüüd seda muud, siis muu osas loomulikult võib kohtunikkonna kaasarääkimise õigust, otsustamise õigust haldusküsimustes märkimisväärselt suurendada. Ma kujutan ette, et seal uskudes siin Eikid, kes on suur juhtimisteoreetik, kes ütleb, et tänapäeval need asjad muidu käivadki. Ei julge autoriteediga vaielda. Aitäh! Nii, aitäh, et nüüd sa kõnetasid mind, ma peaks repliigiga esinema, aga ma annan siiski publikule võimaluse esitada küsimus. Kas tohib nii küsida, et ikkagi kui see grammatiline tõlgendamine, siis põhiseaduses on kirjas, et kohus on sõltumatu oma tegevuses, ja, konkreetselt. Ja siis küsimus, et kui kohus on näiteks mingi ministeeriumi halduses, kas see on võimalik, et ta on ikkagi administratiivselt siin, aga samas oma tegevuses ta on sõltumatu. Kas see süsteem üldse on võimalik põhimõtteliselt? See, mida me kohtusüsteemi põhiülesandeks loeme, kohtusüsteemi põhiülesanne põhiseaduse järgi on ikkagi õiguse mõistmine. Ja ega ka keegi meil ei ole siiamaani ju väitnud seda, et praeguse kohtuhaldusmudeli juures oleks nüüd ministeerium kuidagi üritanud sekkuda sellesse tuumikülesande täitmisesse või kirjutada kohtunikele ette, mismoodi ta peab lahendid kirjutama. Ei ole ju seda olnud. Et selles mõttes ma väidaks ikkagi, et Eesti kohtusüsteem ka täna on täiesti sõltumatu oma põhiülesande täitmisel. Aga muus osas, kui me vaatame seda kohtuhaldusmudeli ülesehitamist, me peame ikkagi arvestama nende üldiste riigi ehituslike, õiguslike põhimõtetega, mis meil põhiseadusest tulenevad. Ega me ju nendest mööda ei pääse. Nii, tundub, et äkki siis 3 küsimusega praegu piirdume ja et aitäh Priit sulle seniks, et tule natukene puhka. Ja siis vahepeal publikul võib tekkida küsimusi juurde, et läheme edasi järgmise ettekandega. Nii, ja järgmist ettekannet sissejuhatudes, mis jääb meie siis konverentsi viimaseks ettekandeks, ma alustan hoopis mitte ettekandest, vaid ettekandjast. Ja täna on käinud nii mõnigi kord
läbi, ka Priit alustas sellest, et kes millisel määral saab ennast pidada UNO õpilaseks, siis Madis on kindlasti see inimene, kellelt mina olen kuulnud, et tema peab ja loeb ennast UNO õpilaseks. Ja seepärast ongi eriti huvitav kuulda, et kui ma alustuseks viitasin siis sellisele UNO eluperioodile, kus võib öelda, et ta oli vabakutseline riigiõiguse uurija, et miks Madis just oma õpetaja siis rikkalikust riigiõiguse pärandist valis välja just nimelt põhiseaduse muutmise teema. Ja ka siis on meil loomulikult huvitav kuulda, et mida Madis siis peab oluliseks meile siis sellest teemast just nimelt täna ja tulevikku vaadates välja tuua. Madis on Tartu ringkonnakohtunik ja nüüdsest ka siis Tallinna Ülikooli avaliku õiguse ja õigusteooria professor, külalisprofessor. Ja ma vaatasin, programmis oli Madise puhul jäänud nimetamata, et Madis on ka Riigiõiguse Sihtkapitali nõukoja liige. Priit korrigeeris programmi ja tõi välja ka see, et kes on varem olnud nõukoja liige. Madis on veel jätkuvalt nõukoja liige. Ja Madis on arvukate riigiõiguslike uuringute autor ja Madis on ka inimene, kes viib edasi UNO tööd põhiseaduse uute kommentaaride peatoimetajana. Ole hea, Madis, pult on sinu päralt. Aitäh! Seda programmi vaadates ma vaikselt lootsin, et sellisel hilisel pealelõunal reedesel päeval on saal tühjavõitu. Aga näe, võta näpust. UNOga ma kohtusin esimest korda elus 1989. aasta septembri esimestel päevadel. Ma täpselt ei mäleta, mis kuupäev see oli, sellepärast, et ülikoolis algavad õpingud mitte tingimata 1. septembril täpselt, vaid seal võib olla mõningate päevade osas väike nihe. Ja mina olin siis Tartu Ülikooli õigusteaduskonna rebane ja Uno oli meie kursuse juhendaja. Ja kas nüüd samal päeval või õige pea toimus ka midagi sellist nagu klassijuhataja tund, nagu koolis on, et see oli siis kohtumine kursuse juhendajaga. Ja Uno osales ka meie nii mõnelgi kursusüritusel tegelikult. Aga ega teda nagu ülearu tihti näha ei olnud, et ju tal olid siis ka teised tegemised ja muud asjad ajada, mis on ka selge. Aga kui midagi olulist toimus, siis oli ta kohal. Ega ma ise ka sinna Tartusse väga kauaks ei jäänud. Aga edasi on elutee viinud korduvalt kokku Unoga põhiseaduse 5. aastapäeva komisjon, kus Uno oli liige ja mina siis see noor kirjatsura, kes siis pidi neid arvamusi ette valmistama osasid. Ja hiljem kutsus Uno Riigikohtu nõunikuks, mille ma ka hea meelega vastu võtsin selle pakkumise, mis ei jäänud ka väga pikaks see periood, sest siis tulid teised asjad ja siis ma palusin Uno enda juhendajaks ja mul oli väga hea meel, et ta oli sellega nõus. Nii et suur tänu talle. Aga tuleme nüüd selle teema juurde. Ehkki tänapäeval jagab riik oma võimu valitsuste vaheliste ja muude rahvusvaheliste organisatsioonidega,
mille hulgast Euroopa Liidule on kõige enam kompetentsi üle antud ning põhiseadus ei ole enam ainus ja kõrgeim ühiskonna korraldust reguleeriv akt, säilitab põhiseadus ometi oma tähtsuse rahva eesmärkide defineerimisel ja riigisisese võimujaotuse ning riigi institutsioonide kujundamisel. Põhiseadus säilitab oma funktsiooni siiski vaid tingimusel, et suudab kohaneda ajas ja ruumis muutuva situatsiooniga. On põhjendatud eristada põhiseadust formaalses ja materiaalses mõttes, ehk põhiseaduse teksti ja reaalset põhiseadust. Kirjutatud põhiseadus on põhiseadus formaalses mõttes. Materiaalne põhiseadus koosneb põhiseaduse tekstist, selle normide tõlgendustest ja poliitilisest praktikast. Oma iseloomult on konstitutsioon põlvkondade ülene dokument. Konstitutsioon on mõeldud mitme põlvkonna jaoks, mistõttu on seda raskem muuta kui tavaseadust. Positiivse õiguse valdkonnas ei ole seadusandlik võim seotud varasema seadusega ning võib seda muuta oma tahte järgi. Kuid see, mis on iseloomulik õigussüsteemile, ei ole kehtiv põhiseaduse puhul. Põhiseadus on eriline seadus. Selle autor, mida võib nimetada konstitueerivaks võimuks, kaob pärast põhiseaduse loomist või muundub organiseeritud riigivõimuks ning saab end väljendada põhiseaduslike vahendite kaudu. Pädevus muuta põhiseadust ei sisalda pädevust luua täiesti uus põhiseadus. Piirangud konstitutsiooni muutmiseks võivad olla menetluslikud ehk protseduurilised või materiaalsed. Menetlusnorme rikkudes tehtud muudatus ei saa muutuda põhiseaduse osaks ning muuta selle sisu. Pädevus muuta põhiseadust on põhiseadusega kindlaks määratud ning selle kasutamist reguleerivad põhiseaduse 15. peatüki sätted. Põhiseaduse iga muutmisakt, mis ei ole kooskõlas protseduuriliste piirangutega, on õigusvastane ega ole kehtiv põhiseaduse muudatusena. Konstitutsiooniõiguses kogub üha enam tunnustussuund eristada konstitutsiooni tuumik ehk fundamentaalseid sätteid, millele on antud eriline staatus ning mida peetakse muutmisele mittekuuluvaks, ning vähem tähtsaid muudetavaid sätteid. Materiaalsed piirangud takistavad muutmas sätteid või printsiipe, mis kuuluvad põhiseaduse puutumatusse tuuma. Põhiseaduse täiendamise seadusega sisse toodud mõiste osutab erineva väärtusega normidele põhiseaduses. Nimelt lõi rahvahääletusel heaks kiidetud PSTS põhiseaduse teksti uue mõiste, põhiseaduse aluspõhimõtted. Põhiseaduse aluspõhimõtete nimetamine kandis eesmärki määrata Euroopa Liidu aluslepingute ja põhiseaduse vahekorra piirid, kuid mõiste kasutuselevõtt seondub põhiseaduse identiteediga. Aluspõhimõtete mõiste võtmisest põhiseaduses saab teha järelduse, et põhiseaduses sisaldub kahte liiki põhimõtteid, aluspõhimõtted ja põhimõtted. Juba põhiseaduse koostamise ajal ja ka hiljem ilmusid kõnepruuki sõnad põhiseaduse põhiprintsiibid. Põhiseaduse Assamblee 28. istungil 27. märtsil 1992 märkis redaktsioonitoimkonna esinaine Liia Hänni, et eksperdid on kinnitanud, et põhiseaduse preambulil on juriidiline kaal, sest see fikseerib põhiprintsiibid, millel rajaneb riigikorraldus. Terminit põhiseaduse põhiprintsiibid kasutas ka põhiseaduse juriidilise ekspertiisi komisjon oma 1. juunil 1998 esitatud tegevusaruandes. Põhiseaduse aluspõhimõtete mõistet oli varem maininud Rait Maruste, kes seostas neid Eesti riikluse aluspõhimõtete ja põhiseaduse printsiipidega. Maruste järgi on riikluse aluspõhimõtted pigem ideed ja püüdlused, kõlbelised alused ja eesmärgid kui juriidilised riigiõiguslikud kategooriad ning on kajastatud peamiselt põhiseaduse preambulis. Termini kasutajad ei seostanud neid põhimõtteid põhiseaduse muutmise materiaalse piiranguna. Põhiseaduse täiendamise seaduse eelnõu teisel lugemisel selgitas eelnõu kaitsnud Mart Nutt, et aluspõhimõtted on põhimõtted, mis sisalduvad põhiseaduse preambulis ja 1. peatükis.
Põhiseaduse aluspõhimõtete mõiste toomine põhiseadusse näitab, et põhiseaduse kõik põhimõtted pole ühesuguse väärtusega. Üks osa põhimõtetest moodustab põhiseaduse tuuma, mis määrab ära põhiseaduse identiteedi. Need on põhiseaduse aluspõhimõtted, mis ei asu üksnes esimeses peatükis, vaid ka preambulis ja teises peatükis. Neid põhimõtteid ei saa muuta ka rahvahääletusega, sest muutmine kahjustab või hävitab põhiseaduse identiteedi. Põhiseaduse koostajate algse mõtte põhiseaduse normatiivsest tuumast. Selline lahterdus ei tulene pelgalt teoreetilisest arutlusest, vaid põhiseaduse täiendamise seaduse paragrahvist 1, milles nimetatakse neid põhiseaduse aluspõhimõtteid. Põhiseaduse muutmise materiaalsete piirangute õigustus tuleneb seega PSTS paragrahvist 1 ja doktriinist. Eelkõige on konstitutsiooni muutmise piirangute eesmärgiks kaitsta demokraatliku konstitutsiooni demokraatliku protseduuri abil autokraatiasse või türanniasse pöördumise eest. Kuid aluspõhimõtteid sisalduvaid norme muudetakse, isegi kui seda tehakse rahvahääletusel, siis ei säili põhiseaduse identiteet, selle koostajate algse mõtte normatiivne tuum. Konstitutsiooni muutmise protsessuaalsete ja materiaalsete piirangute tunnustamine eeldab sellise institutsiooni olemasolu, millel on pädevus teha järelevalvet põhiseaduse muutmise üle ning järelevalve teostamise protseduuri. Põhiseadus sellele küsimusele selget vastust ei anna, kuid põhiseaduse süstemaatiline analüüs veenab, et valvuriteks saavad olla Riigikohus ning Vabariigi president. Riigikohtu pädevus tuleneb põhiseaduse paragrahvist 152. Vabariigi presidendi valvuri funktsioon põhiseaduse paragrahvist 167. Põhiseaduse paragrahv 152 lõikes 2 sätestatud pädevus annab Riigikohtule õiguse tunnistada kehtetuks mis tahes seadus, kui see on vastuolus põhiseaduse sätte ja mõttega. Sõnad mis tahes seaduse õigustavad tõlgendust, et need hõlmavad kõiki seadusi, kaasa arvatud põhiseaduse muutmise seadust. Kohtuliku kontrolli objektiks on seetõttu ka rahvahääletusel vastu võetud põhiseaduse muutmise seadus. Õigustus tuleneb asjaolust, et põhiseaduse raamides pole rahvas konstitueeriv, vaid konstitueeritud üksus, riigiorgan, mis peab tegutsema põhiseaduse normide järgi ning alluma kohtulikule järelevalvele samamoodi nagu seadusandlik organ Riigikogu. Riigikohtu põhiseaduse valvuri roll on tänases õiguslikus olustikus pärsitud järelevalveprotseduuri õigusliku regulatsiooni puudulikkuse tõttu. See kehtib nii põhiseaduse muutmise protseduuriliste kui ka materiaalsete piirangute kohta. Õiguskantsleri seaduse paragrahv 18 lõike 1 ja põhiseaduslikkuse järelevalve kohtumenetluse seaduse paragrahv 6 lõike 1 punkt 5 järgi võib õiguskantsler algatada põhiseaduslikkuse järelevalve menetluse, kui Riigikogu on rahvahääletuse korraldamise otsuse vastuvõtmisel oluliselt rikkunud kehtestatud menetluskorda. Seadus ei täpsusta, kas see säte käib üksnes rahvahääletuse kohta, mida korraldatakse põhiseaduse paragrahv 105 lõikes 1 nimetatud eesmärgil või ka põhiseaduse muutmiseks. Kohtupraktika puudumise tõttu on selgusetu, milline menetluskorra rikkumine on oluline. Kindlasti tuleks menetluskorra oluliseks rikkumiseks pidada põhiseaduses endas sisalduvate nõuete rikkumist. Õiguskantsleri seaduse 3. peatükil on raske anda tõlgendust, et õiguskantsler võiks menetlusreeglite rikkumisega vastu võetud põhiseaduse muutmise seaduse vaidlustada pärast selle vastuvõtmist. Õiguskantsleri seaduse paragrahv 18 lõige 1 lausa keelab õiguskantsleril vaidlustada ning põhiseaduslikkuse järelevalve kohtumenetluse seaduse paragrahv 6 lõige 1 punkt 5 Riigikohtul hinnata rahvahääletusele pandava põhiseaduse muutmise eelnõu õiguspärasust. Nende normide kehtestamisel on lähtutud ekslikust eeldusest, et rahvas kõrgeima võimu kandjana võib muuta kõiki põhiseaduse sätteid.
Kas president võib jätta põhiseaduse muutmise seaduse välja kuulutamata ka juhul, kui see muudatus on vastu võetud 15. peatükis ette nähtud protseduurireegleid järgides, kuid kahjustab põhiseaduse aluspõhimõtteid ehk muutmatut tuuma? Kas Vabariigi president võib jätta välja kuulutamata vastu võetud põhiseaduse muudatuse, mis on vastuolus põhiseaduse aluspõhimõttega, mis on sõnastatud preambulis või 1. ja 2. peatükis? Kuna põhiseaduse järgi kuulutab põhiseaduse muutmise seaduse välja president, see on nüüd, lähme tagasi siin, vot see, 167, on põhjendatud küsida, kas president võib jätta vastu võetud põhiseaduse muutmise seaduse välja kuulutamata. Ehkki paragrahv 167 ei näe sõnaselgelt ette presidendi pädevust jätta põhiseaduse muutmise seadus välja kuulutamata, ei keela see norm sellist pädevust ega piira presidendi kontrolli funktsiooni. Vähetähtis pole ka asjaolu, et praeguses õiguslikus olukorras ei saa õiguskantsler algatada põhiseaduslikkuse järelevalve menetlust rahvahääletusele pandava põhiseaduse muutmise seaduse eelnõu kohta. Kui presidendil puuduks õigus jätta põhiseadusvastane põhiseaduse muutmise seadus välja kuulutamata, siis tekiks olukord, kus põhiseadusvastane põhiseaduse muudatus muutuks kehtivaks õiguseks. Põhiseaduse aluspõhimõtete kaitse jääks deklaratiivseks. Keeruliseks teeb järelevalve põhiseaduse materiaalsete piirangute üle asjaolu, et põhiseaduses puudub materiaalsete piirangute kataloog ehk igavikuklauslid, millele president saaks tugineda. Põhiseaduse muutmise seaduse välja kuulutamata jätmine materiaalsete piirangute rikkumise tõttu sarnaneb seetõttu poliitilise vetoõiguse kasutamisega. Ühelt poolt on Vabariigi presidendil avar otsustusulatus, kuid teiselt poolt võib see tekitada poliitilise konflikti presidendi ja Riigikogu või äärmisel juhul presidendi ja rahva vahel ning kaasa tuua põhiseadusliku kriisi. Ülesande täitmine nõuab enesepiirangut ning piirdumist vaid nende põhiseaduse aluspõhimõtetega, mida tunnustab sellisena Riigikohus. Riigikogus vastu võetud põhiseaduse muutmise seaduse välja kuulutamata jätmist on lihtsam õigustada, sest põhiseaduse paragrahv 107 lõige 2 järgi on presidendil vetoõigus Riigikogu poolt vastu võetud seaduse suhtes. Kui Vabariigi presidendil on sõnaselge õigus jätta tavaseadus välja kuulutamata, siis puuduvad veenvad argumendid, miks peaks Riigikogus vastu võetud põhiseaduse muutmise seadusele laienema teistsugune korraldus. Avaldatud on ka arvamust, et presidendi pädevus jätta põhiseaduse muutmise seadus välja kuulutamata ei tulene paragrahvis 107 lõikest 2, vaid põhiseaduse paragrahv 3 lõige 1 lausest 1. Kui me lähtume doktriinist, mille kohaselt põhiseaduse aluspõhimõtted moodustavad põhiseaduse puutumatu tuuma, siis tuleb tunnustada presidendi kontrollifunktsiooni ning õigust jätta Riigikogus vastu võetud põhiseaduse muutmise seadus välja kuulutamata. Kuid kas president saab vastustada rahva tahet? Vastus sõltub sellest, kuidas tõlgendada presidendi pädevuse ulatust. Kui näha rahvahääletusel vastu võetud põhiseaduse muutmise seaduse väljakuulutamises formaalset akti, mis ei sisalda muutmise protsessi seaduslikkuse kontrolli, siis tuleks asuda seisukohale, et president peab austama rahva tahet ega ole kohustatud kontrollima, kas põhiseaduse muudatuste vastuvõtmisel järgiti põhiseaduse norme ja põhimõtteid. Kui aga põhiseaduse muutmise seaduse väljakuulutamine pole pelgalt formaalne akt, vaid sisaldab presidendi õiguse ja kohustuse tagada põhiseaduse muutmise seaduse seaduslikkus, siis tuleks küsimusele vastata jaatavalt. Põhiseaduse paragrahv 167 tõlgendus peab tagama põhiseaduse tõhusa kaitse. Oluline on rõhutada, et rahvas pole rahvahääletusel otsust tehes täiesti vaba. Põhiseaduse raamides tegutseb rahvas riigiorganina ning sellisena on ta seotud põhiseaduse käskude ja keeldudega.
Rahval konstitueeritud võimuna on mitu tegevuspiirangut. Esiteks tuleb rahvahääletuse korraldamisel järgida põhiseadusega sätestatud protseduurireegleid ka põhiseaduse muudatuste menetlemisel. Teiseks, lähtudes põhiseaduse muutmise materiaalsete piirangute doktriinist ei saa rahvas konstitueeritud võimuna muuta rahva kui konstitueeriva võimu poolt heaks kiidetud põhiseaduse neid sätteid, mis moodustavad põhiseaduse puutumatu tuuma. Selle tuuma tähistamiseks võeti PSTS-iga kasutusele mõiste põhiseaduse aluspõhimõtted. Kolmandaks ei reguleeri põhiseaduse 15. peatükk uue põhiseaduse koostamist ja heakskiitu. Muude õiguskaitsevahendite puudumise tõttu on õigustatud tõlgendus, et Vabariigi Presidendi põhiseaduse valvuri roll hõlmab ka põhiseaduse muutmise materiaalset põhiseaduspärasust. Presidendil peaks olema õigus jätta põhiseaduse muutmise seadus välja kuulutamata, kui see seadus muudab või tühistab põhiseaduse aluspõhimõtteid, mis moodustavad põhiseaduse puutumatu tuuma. Kui Vabariigi President jätab rahvahääletusel vastu võetud põhiseaduse muutmise seaduse välja kuulutamata, peaks tema otsuse üle vaatama Riigikohus. Niisiis, põhiseaduse identiteedi hävitamise keeld õigustab põhiseaduse valvuri rolli panemist Vabariigi Presidendile. Vähemalt seni, kuni pole sätestatud menetlus põhiseaduse muutmise materiaalseid piiranguid eiravate muudatuste üle kontrolli teostamiseks. Põhiseaduse muutmise seaduse välja kuulutamata jätmise tagajärjed peaksid sõltuma seaduse põhiseadusele mittevastavuse iseloomust. Kui seaduse välja kuulutamata jätmise põhjuseks on menetluslikud rikkumised, ei tohiks välistada eelnõu uut menetlemist. Kui aga põhiseaduse muutmise seaduse välja kuulutamata jätmise aluseks on seaduse vastuolu põhiseaduse tuumikelementide muutmise keeluga, siis ei tohiks saada sama eelnõu uuesti menetleda. Kõik, mis ma siiamaani ette lugesin, oli Uno sõnasõnalised tsitaadid. Võib-olla tuli see mõnele tuttav ette. Ma tõsi võtsin endale vabaduse neid natukene ümber tõsta. Aga tekst oli tema oma. Minu siiras lugupidamine selle mõtte suurepärase väljatöötamise eest ja sellele väga tõsisele küsimusele tähelepanu juhtimise eest. Ma tahaksin siiski teha ühe väikese täienduse. Peatugem korraks ja mõelgem, kas olukorras, kus rahvas on rääkinud, saab president tõesti minna rahva vastu. Kas see menetlus praktikas võiks toimida? Kujutlegem olukorda, vaimusilmas Riigivolikogu teine koosseis 21. juulil 1940 võtab vastu deklaratsiooni riigivõimust Eestis ja järgneval päeval deklaratsioon Eesti astumise puhul Nõukogude Sotsialistlike Vabariikide Liitu. Aga sel hetkel presidenti enam ei olnud. President võib olla sellistel pöördelistel hetkedel riigipöörajatega mestis või ametist tagandatud. Ja ometi on siin tegemist otsustega, mis ilmselgelt lähevad väga sügavasse vastuollu meie põhiseaduse tuumaga, muutmatu tuumaga, selle identiteediga. Või võib-olla, kui see näide tundub liiga sellise fantaasiarohkena ja liiga mustana, võtame ühe teise näite, abielureferendum, kuhu pannakse lisaks veel küsimus
homoseksuaalsuse kriminaalkuriteoks tunnistamisest, surmanuhtlus ja lisatakse ka institutsionaalne diskrimineerimine rassi alusel põhiseadusse. Rahvas kiidab selle heaks, see saab enamuse, Riigikogu on võtnud enamusega selle vastu, pannud rahva hääletusele ja nüüd peab president minema rahvaga vastuollu, tänavatel on rahutused. Me kujutame ette seda olukorda. Need olukorrad ei ole tõenäoliselt väga rahumeelsed või ei pruugi olla rahumeelsed, kus toimuvad sellised põhiseaduse identiteediga vastuollu mineku katsed. Ja sellepärast võib-olla võiks mõelda seda pilti natukene laiemalt. Kui meil on põhiseaduses põhiõigused, meil on subjektiivne õigus väga paljudele asjadele. Põhiseadus ise, demokraatliku põhiseadusriigi põhiseadus on loodud selleks, et jõustada inimõigusi. Põhiseaduse aluspõhimõtted on kõige olulisem materiaalne tuum sellest institutsioonist, mis seda koos hoiab. Miks me ei peaks jaatama sellisel juhul individuaalkaebust põhiseaduslikkuse järelevalve kohtusse? Igaühel meist peab olema see õigus ja südikamatel siis ka reaalne võimalus minna neid põhimõtteid kaitsma. Põhiseaduse paragrahv 15 lõige 1 annab selleks aluse ja me ei peaks tegelikult seadust üldse muutmagi. Natukene tuleks kohendada tõlgendust. Aga õigusselguse huvides ja tegelikult ka avalikkuse teavitamise huvides oleks võib-olla hea mõte sõnastada ja viia sisse individuaalkaebus seadusesse ja kirjutada seletuskirja sõnaselgelt sisse ka see, et seda õigusinstituuti võiks saada kasutada ka põhiseaduse aluspõhimõtete kaitseks, põhiseaduse identiteedi kaitseks. – 1940. aasta juulis-augustis oli Riigikohus veel olemas. Ta kaotati alles 1940. aasta detsembris. Ja menetluslikult saaks seda teha enne rahvahääletust, seda saaks teha siis, kui Riigikogu võtab vastu otsuse panna eelnõu rahvahääletusele, selle ja rahvahääletuse vahele, selle otsuse ja rahvahääletuse vahele peab põhiseaduse järgi jääma vähemalt 3 kuud. Nii et aega on. Aga lõpetuseks ma tahaksin lõpetada taas Uno enda sõnadega. Pöördelistel ajaloo etappidel kirjutatud põhiseaduse loojate eesmärgiks on riigi ja ühiskonna arenguks vajaliku status quo loomine, mida kindlustatakse eelkõige põhiseaduse muutmise mehhanismiga. Põhiseaduse jäikus peab tagama stabiilsuse, et poliitilise enamuse tahe oleks kindlates raamides ja tegevusvabadus piiratud. Sellest põhimõttest lähtusid ka Eesti Vabariigi 1992. aasta põhiseaduse kirjapanijad. Meie põhiseaduses puuduvad sõnaselged põhiseaduse muutmise materiaalsed piirangud, kuid neid saab tuletada vaheteost põhiseaduse aluspõhimõtete ja muude normide vahel. Kuigi põhiseaduse 15. peatüki järgi võib põhiseadust muuta rahvas rahvahääletusega ning Riigikogu ei või nad konstitueeritud võimuna muuta sätteid, mis kuuluvad põhiseaduse muutmatusse tuuma,
ilma milleta kaotaks põhiseadus oma olemuse. Järelikult kõiki põhiseaduse norme ja põhimõtteid ei saa muuta ka rahvahääletusega. Põhiseaduse aluspõhimõtete eiramine kahjustab põhiseaduse muutmatut tuuma ning seda tuleb takistada. Põhiseadust muutev võim ei tohi hävitada põhiseadust. Muutmise pädevus võib ohustada põhiseadust, kui pole muutmise peatamise reegleid, mis hoiaksid ära põhiseaduse kui demokraatlike vabaduste kaitsja teisendamise autoritaarse või totalitaarse domineerimise vahendiks. Vähe tulu oli sedastusest, et põhiseaduse tekstis peitub õigustus järelduseks muutmisele mittekuuluva põhiseaduse materiaalse tuuma olemasolu kohta, kui puuduvad õiguslikud vahendid selle tuuma kaitsmiseks. Õigusriigi põhimõttest tulenevalt peab vaidluse tekkimisel olema kohane foorum selle vaidluse lahendamiseks. Nii selgesõnalistest kui ka sõnaliselt väljendamata piirangutest kinnipidamise tagamiseks peab olema institutsioon, mis on sõltumatu konstitutsiooni muutmise pädevusega institutsioonidest. Üldjuhul on selleks konstitutsioonikohus. Õigusliku instrumendina tekib põhiseadus siis, kui luuakse põhiseaduslikkuse järelevalve. Nõustuda tuleb arvamusega, et kuna põhiseaduse muutmine on seotud mitmete põhiseaduses endas sätestatud protseduuri nõuetega, peab olema ka institutsioon, kellel on õigus nende nõuete rikkumise kohta muutmise seaduse põhiseaduspärasus kahtluse alla seada. Sellise institutsiooni vajadus on ka siis, kui muutmisakt eirab materiaalseid piiranguid. Iga muutmisakt sõltumata sellest, kas see on vastu võetud rahvahääletusel või Riigikogus, kuid mis ei vasta põhiseaduse 15. peatükis sätestatud nõuetele või rikub põhiseaduse puutumatut tuuma, on põhiseadusvastane ega saa muutuda põhiseaduse osaks. See läheb veel edasi, aga mu aeg sai just otsa. Ma tänan. Nii, aitäh Madis suurepärase ettekande eest, mis pani kindlasti mõtlema, tekitas küsimusi ja ma oletan, et ega sa ka kohe ära ei pääse, eks ju, siia istuma, nii et olge head, kes on suutnud ennast koguda, saab esimesena sõna. Lauri, palun. Aitäh. Väga huvitav, Madis, et sa selle 2003, kui see asi sinna põhiseaduse täiendamisse seadusesse sisse sai, see mõiste, aluspõhimõtted, et see selle ka Uno sõnade kaudu nii olulisena üles tõstad uuesti. Ma pean ütlema, et mulle kui rahvusvahelise õiguse juristile, mulle meenutab see kontseptsioon seda, mida rahvusvahelise õiguses kutsutakse jus cogensiks ehk peremptoorsed normid või imperatiivnormid, mille põhi on see, et teatud tüüpi lepinguid ei saagi sõlmida, kuna ta rikub niivõrd olemuslikku aluspõhimõtet rahvusvahelises kogukonnas, ma ei tea, et genotsiidi ei tohi toime panna või agressiooni ei tohi toime panna. Paraku on vähemalt rahvusvahelises õiguses niimoodi, et need asjad muutuvad palju komplitseeritumaks tegelikus praktikas, kuna ütleme nii, kui ma sind kuulasin, siis sa rääkisid sellest nii veenvalt ja veendunult, et nagu me kõik teaksime, mis need aluspõhimõtted on. Ja minu küsimus sulle on see, et kas me tegelikult ka teame seda või on igal oma lemmik aluspõhimõtted, sest et vähemalt rahvusvahelise õiguse jus cogensi puhul on mõnikord nii, et näiteks mingitest rahvusvahelise õiguse komisjon tegeles sellega, üritas mingid aluspõhimõtted, jus cogens normid kirja panna ja isegi kui selles suudetakse kokku lepita, siis ma väidan, et näiteks rahvaste enesemääramisõigust sellest võidakse väga erinevalt aru saada praktikas. Et kui kindel see värk siis on ikkagi? Aitäh, Lauri, sa osutad sellele ühele sellisele õigusteadusega paratamatult kaasnevale nähtusele, et mida olulisem üks mõiste on, seda segasem ja seda vaidlusi tekitavam ta kipub olema. Võtame kas või õiguse mõiste ise või võtame era- ja avaliku õiguse vahetegu või veel midagi sellist fundamentaalset. Ma väidan seda, et see on nagu, et see põhiseaduse tuum, et sellel on
nii mõndagi ühist selle sama inimõiguste, selle nii-öelda moraalse tuumaga. Ja see tekib ka samamoodi, sellepärast, et kui demokraatliku põhiseadusriigi põhiseadus on inimõiguste institutsionaliseerimise vahend, ta institutsionaliseerib inimõigusi, siis see materiaalne tuum on see sama. Mis see täpselt on vaidluse küsimus ja tõenäoliselt on see ka konkreetse kohtuvaidluse küsimus teatud juhtudel. Abstraheerides me võime öelda, et sinna peab kuuluma demokraatia tõenäoliselt, eks ole. Sinna peab kuuluma inimväärikus, sinna peab kuuluma ilmselt õigusriigi põhimõte. Samas, mis see õigusriik on, see on juba väga-väga erinevalt mõistetav, väga suur, seda on nimetatud nii-öelda vihmavarju mõisteks. Ka meie oma Eesti õigusteadlased on seda nimetanud, eks ole, et ta on nii suur, et ta kaitseb kõige eest. Me tahame sinna paigutada ka selle Eesti identiteedi, mis väljendab meie iseolemist riigi ja rahvana. Ja küllap me võime seda nimekirjaga jätkata mingis osas, eks ole. Aga milles see konkreetsel juhul väljendub, see konkreetne põhimõte, see sõltub väga palju sellest olukorrast ja millal on saavutatud see piir, kust edasi on mindud põhiseaduse identiteedi kallale, on, ütleme, tulles nüüd tagasi meie esimese ploki juurde, proportsionaalsuse küsimus. Nii, aitäh, Madis. Palun, veel järgmine küsimus. Mul on siuke küsimus, et siin enne ees, kui rääkis Rait Maruste, et kolleeg, et ta tahab põhiseadust muuta, et soovitas põhiseadust muuta. Kas te olete nõus sellega või mitte? Mis teie seisukoht on? Meil on põhiseadust ju muudetud, alles äsja muudeti. Eesti põhiseadus kuulub kindlasti pigem jäikade põhiseaduste hulka, mida on väga raske muuta. Põhiseaduste puhul on alati see, et põhiseadust, mida ei muudeta pikka aega, ta on nagu survepott. Ta kogub enda sisse surve ja ühel hetkel võib lennata gaas pealt ära. On samas põhiseadusi, mida väga tihti muudetakse. Ja see, üks sellistest muredest, mis sellise väga tiheda muutmisega kipub olema, on see, et stabiilsuse perioodil tehtud muudatused kipuvad olema detailsed, kompromissi, rohked ja paljusõnalised. Mis tähendab seda, et need muudatused, mis tihtipeale tehakse, on palju pikemad kui see algne abstraktne tekst, mis selles põhiseaduses võib-olla oli ja mis on ka meie põhiseaduse üks selliseid tugevusi, eks ole, et see tekst on suhteliselt lühike ja abstraktne paljuski, kuigi on ka väga konkreetseid ja detailseid kohti. Põhiseadust tuleb muuta siis, kui on enamus sellel muudatusel, demokraatlik enamus. See on demokraatia reegel. Ja põhiseaduse muudatust ei tohiks võib-olla ta ei tohiks muutuda selliseks ülemäära keeruliseks või ülemäära selliseks, et me tunneme hirmu selle ees. Et ta kindlasti on teatud ajaperioodide tagant, see vajadus paratamatult tekib, elu läheb edasi, eks ole. Et kui nüüd küsida, et kas põhiseadust peaks muutma, siis mina küsiks, et aga mis osas? Et
mida me muuta tahame, et muuta muutmise pärast, et seda ma ei teeks. Nii, tundub, et ühe küsimuse saab veel esitada, aga ma enne seda kasutan nüüd enda selle modereerimise, juhatamise õigust, et 2 eelnevalt küsimust lausa sunnivad mind ka küsima siit edasi. Et nüüd mõeldes selle hiljutise põhiseaduse muutmise peale, et sa tõid väga kenasti välja selle sisulise tuuma, selle, mis peaks olema muutumatu. Nimetasid ka võimalikke elemente aluspõhimõtetena, mis seal võiksid olla, ja üks sellest on demokraatia põhimõte. Sa ilusasti ütlesid ka, et nende mõistetega võib olla nii, et nad on ebamäärased, nad võivad olla kitsamad, laiemad. Kas nüüd see muudatus nüüd viimati tehti? Kas sellel oli ka nüüd mingit potentsiaali olla seotud demokraatia kui aluspõhimõttega või pigem on ta mingi asi, mis ilmestab seda, et neid aluspõhimõtteid tuuma mõttes tuleb hästi kitsalt käsitleda? Tähendab, tuum on ikkagi see, et kui nüüd minnakse demokraatlikkuse kallale, et tuum on demokraatlikkus, et kas meil säilib valimiste vabadus, kas meil säilib valimiste salajasus, kas meil säilib kampaania vabadus väljendada, kas meil säilib sõnavabadus, mis käib sinna juurde, kas meil säilib erakonna moodustamise vabadus, kas need on sisuliselt tagatud, eks ole, selleks, et demokraatia saaks toimida. Kui muudetakse valijate ringi tegelikult ja selleks on olemas kaalukad põhjused, siis me võime öelda, kui ma ütlesin, et see on proportsionaalsuse küsimus, et jah, demokraatiat ta piirab, aga siin on kaalukas õigustus. Kaalukad põhjused, miks seda nii teha. Et ise küsimus on, aga see on peale kaklust rusikatega vehkimine, kas seda põhiseadust oli üldse vaja muuta. Seda oleks võinud ju ka seadusega teha. Aga oli palju arvamusi, kes leidsid, et ei või. Just, oleks lõpetanud, et oli ka sellised mõtted. Ja tundub, härra, teil on alati viimase küsimuse esitamise õigus. Olge hea, kasutage siis seda veel. Matemaatiline küsimus. USA põhiseadus on muudetud 27 korda, Eesti 6 korda. Kas meie Eesti number on suur või väike teie arvates? Eesti põhiseadus on pigem jäik põhiseadus, kui me vaatame meie 15. peatükki ja seda 3 menetlust, mis seal on, kus juures, kui me vaatame, sealt võiks teha sellise astmelisuse, eks ole, et on reegelmuudatus, on kiireloomuline muudatus ja on rahvahääletusega muudatus. Ja see reegelmuudatus on 2 järjestikuse koosseisu poolt, eks ju, mis on keeruline, mis eeldab seda, et vahepeal on valimised. Ja see põhiseaduse muudatus võib olla selle valimiskampaania ese. Sel teemal debateeritakse avalikult, ehk siis rahvas vahendlikult tegelikult kaasatakse sellesse muudatusse. Kiireloomuline muudatus poolt 4 korda rohkem kui vastu on väga suur enamus, eks ole, et kui vähemus tahab blokeerida, siis tegelikult 21 häälest parlamendis piisab selleks, et blokeerida see. Siis enam ei saa 4 korda rohkem kui vastu. Ja nüüd rahvahääletus ja kõik sellega kaasnev, eks ju, et mida kõike rahvahääletusega muuta saab ja kas sellel on üldse piire, et need kindlasti on jällegi omaette debati teemad. Nii et jah, Eesti põhiseadus on üsnagi raskesti muudetav võrreldes teiste põhiseadustega ja eks me ole seda ise nii tahtnud. Eks ole, Eesti rahvas ise võttis omale sellise põhiseaduse vastu, sellise põhiseaduse assamblee meile koostas
Ja me peame sellega elama. Ja me saame sellega elada, ma usun. Meil peab välja kujunema poliitiline kultuur, mis suhtub austusega, aga mitte liiga suure austusega põhiseaduse muutmise debattidesse. Et me võtame seda väga tõsiselt, aga et me ei tapa seda eos ära, mis iganes ettekäändega, et ärme nüüd jälle seda tee. Et kui me võiksime seda arutada ja see võiks olla selline pidev või kas just igapäevane, aga ikkagi nagu järjepidev arutelu selle üle, et mis osas meie põhiseadus saaks veel paremaks teha. Ja seal on kohti, mida saaks veel paremaks teha. Aitäh, Madis. Need viimased laused ja sõnad tuletavad mulle meelde, et tõepoolest Uno oma elu lõpupoole, nüüd tagasivaates öeldes tõesti valutas südant ja rääkis meile palju Sihtkapitali nõukoja raamides just nimelt nendest küsimustest, mis sa praegu rääkisid. Suur aitäh sulle, Madis, tule sina nüüd korra puhka, tõmba hinge. Ja ma vahepeal küsin et kas äkki kellelgi on tekkinud küsimusi Priidule või on Priidul tekkinud mõned mõtted, mida ta tahab meiega jagada? Teemad käivad niimoodi ühest otsast teise. Kui ei ole, siis mina kasutan kohtunikuna ühte võimalust ja küsin hea kolleegi käest küsimuse kohta, millest ma tegelikult alustasin. Et tundub, et kohtuhaldus läheb kuidagi vaikselt. Aga üks teine teema, mis puudutab kohtute liitmist, on asi, kus on kära palju ja tahaks, et äkki Priit ütleb ka sõna sekka selle küsimuse kohta, et oled sa ka selle peale mõelnud ja mis sa sellisele küsimusele vastaksid läbi riigiõiguse prisma, aga sa võid ka kuidagi teistmoodi seda vaadata. Mis see küsimus täpsemalt on? Kohtute liitmine, mis on täna päevakorras, et on käidud välja vahva mõte, et võiks kõik esimese astme kohtud, haldus- ja maakohtud liita kokku üheks kohtuks. Ja sama käiks ka ringkonnakohtu kohta, nii et Eestis oleks edaspidi siis 3 kohut, 1 maakohus, 1 ringkonnakohus ja riigikohus. Ma kindlasti ei tahaks anda siin selles küsimuses mingit ammendavat vastust nüüd praegu ja kohe, sest ma ei ole seda teemat jõudnud eriti veel sisuliselt vaadata, aga mulle tundub, et see kõik lähtub sellisest Eestis üsna omaseks saanud arusaamast, et tingimata suur on parem kui väike ja igasugust asjade koomale tõmbamine annab kokkuhoidu. Mina selles ausalt väga kindel ei ole. See pole muidugi üldse õiguslik dimensioon. See on puhtalt selline otstarbekuse dimensioon. Mina selles väga kindel ei ole, sest et ma kujutan ette, et mida kaugemale inimesest seda õiguse mõistmist viia, seda enam kasvavad sellega kaasnevad mingisugused muud kulud, nagu näiteks siis riigil tekib kohustus kohtusse sõidukulusid hüvitada ja nii edasi. Ja need ei pruugi olla sugugi mitte väiksemad nendest kuludest, mida me praegu teeme näiteks kuskil väikeses kohas kohtumaja pidades, seda enam, et võib-olla seal need kohalikud rendihinnad on veel kordades soodsamad, kui võtta kuskil suuremas linnas kohtute kokkukolimisest rendipinda juurde. Ma ei ole väga kindel, kas see meil väga sügavalt juurdunud arusaam, et kui me paneme midagi kokku, siis me saavutame ressursi kokkuhoiu, kas see üldse tõele vastab. Ja mulle tundub, et see sama arusaam ju siin juhib meid suuresti ka sellest kohtute liitmise protsessis. Aga laiemalt ma olen üldiselt olnud kogu aeg seda meelt, et kui sa nüüd rääkisid põhiseaduse muutmisest, et siis võib-olla üks koht, kus põhiseaduse muutmist tasuks siiski kaaluda, on see sama kohtute peatükk. Ma tuletan meelde, et samal ajal järeldusele jõudis ju ka põhiseaduse ekspertkomisjon, mis istus koos justiitsminister Urmas Reinsalu eestvõtmisel ja mille tulemusena valmis ka üks põhiseaduse analüüs. Ja seal tehti ka ettepanek, et seda põhiseaduses sisalduvat kohtute peatükki võiks muuta, et see on esiteks võrreldes teiste riikide põhiseadustega ikkagi kohtusüsteemi ülesehituse osas ülemäära detailne, väga paljud küsimused on põhiseaduses
reguleeritud, mis võiksid olla seaduse tasandil, ja teiseks minu meelest leidis selle arutamist ka see mõte, et see kohtusüsteem üldse, mis meil on 91. aasta kohtute seadusega, ütleme selle siis otse välja, kujundatud, et see on võib-olla Eesti taolise riigi jaoks üldsegi liiga suur. See on ikkagi suuresti sellise suurriigi kohtusüsteem, 3 kohtuastet, kohturingkonnad ja kõik see võib-olla tõesti väikese riigi jaoks on liiga palju. Eriti kui me mõtleme veel selles vaates, et meie kohtusüsteemist 2/3 osa tegeleb kohtulahendite kontrolliga. Ehk kui me lähtume ikkagi sellest arusaamast, et kõik peab algama esimesest astmest ja ainult esimeses astmest saab sündida esimene sisuline lahend, siis 2/3 meil ju tegelevad selle esimese astme kohtulahendi kontrolliga. Kas see on üldse proportsionaalne selline ülesanne jaotus või mitte? Ehk ma arvan, et siin kohtusüsteemis olemuslikult on kindlasti mitmeid probleeme, mis on tõsised ja mis vajavad lahendamist ja me ju näeme ka laiemalt, et see kohtusüsteem meil praegu kipub olema kuskil kriisilähedases olukorras. Ma julgen seda ka välja öelda. Sest me ju näeme, et meie ikkagi nendes rahvusvahelistes edetablites ju järjest viimasel langeme, meie menetlusajad pikenevad, meie kohtunikkond on stressis, töökoormus on suur, meil on tekkinud kohtunikkonnas esimest korda kaadrivoolavus. Inimesed, kes on äsja kohtunikuks nimetatud, panevad varsti ametimaa, lähevad ära. Et need kõik ei ole iseenesest head märgid ja mulle tundub, et need tendentsid võivad veel süveneda, aga selleks, et neid sisulisi probleeme lahendada, mulle tundub, ei ole võimalik ikkagi minna teisiti, kui minna nende, ma ei taha seda nüüd väljendada, seda mõtet, see võib tuua ebameeldivad paralleelid juurpõhjuste juurde. Ehk tuleks välja selgitada kohtumenetluste seaduste tasandil ikkagi, milles need takistused seisnevad. Lihtsalt liitmine, ma kardan, ei pruugi siin anda seda vajalikku efekti. Aitäh, Priit! Ja nüüd aeg surub peale, mis tähendab seda, et aeg on läbi ja mul on ettepanek teha meie ettekandjatele suure aplausi, suur aitäh teile nii ettekannete kui ka vastamiste eest. Ja mina proovin siis meie konverentsi osa ära lõpetada ja juhatada sisse järgmise osa, et palun meil korraks kannatust. Meie konverents on jõudnud lõpule. Me oleme teinud täna tagasivaate meie hea kolleegi, õigusteadlase, kohtuniku, õppejõu, advokaadi Uno Lõhmuse teekonnale, temale olulistele teemadele, ja küsimustele, millega ta on tegelenud, mille pärast ta südant valutas ja ka nii mõndagi küsimust sai edasi arendatud ja vaadatud ka tuleviku poole. Ja mulle jäi mulje, et meie arutelu oli, nagu täna siin kõlas, et Unol oli iseloomulik teatav stiil, et mulle jäi ka niisugune tunne, et see tema stiil, temal see iseloomulik, rahulik, leebel moel asju arutada vist võiks öelda laienes ka täna meile. Ja ma usun, et meil õnnestus selline kena teaduslik austusavaldus Unole ja tema õigusteaduslikule rikkalikule pärandile kenasti. Ja selleks, et see konverents meil õnnestus, ma sooviksin öelda mõned tänusõnad. Kõigepealt loomulikult ma tänan kõiki ettekandjaid ja sessioonide juhatajaid, kellele me pärast konverentsi kingime tänutäheks ka ühe väikese meene, millel on ka praktiline tähendus, see on seljakott. See meenutab Uno huvi reisida. Uno oli suur rännumees, talle meeldis palju reisida ja ta armastas ka raamatuid. Nii et see on üks niisugune kott, kuhu parajasti mahuvad sisse raamatud, mille saab võtta kaasa reisile. Selle me anname teile siis kõikidele pärast seda, kui konverents on lõppenud, anname siis üle. Konverentsi sisulise kokkupanemise eest ma tahaksin tänada töörühma, millesse kuulusid ainult professorid, oli Lauri Mälksoo, Madis Ernits ja Marju Luts Sootak, suur aitäh teile.
Konverentsi korraldamise ja rahastamise eest ma tänan, nagu alguses oli ka juba öeldud tegelikult, aga no lõpus tuleb ka ikka tänada ja välja öelda, oli siis Eesti Teaduste Akadeemia, kelle ruume me oleme kasutanud üleüldse, kelle juures me tegutseme siis Riigiõiguse Sihtkapital ja kes on meid võtnud oma kaitsva tiiva alla, Riigikohut täname, Tartu Ülikooli õigusteaduskonda ja Justiits- ja Digiministeeriumi. Eesti Teaduste Akadeemia Riigiõiguse Sihtkapitali poolt aitasid konverentsi ette valmistada ja läbi viia Krista Tamm, Margit Lehis, Silja Kala, Kadri Krepstein ja kõige rohkem vaeva nägi konverentsi ettevalmistamise ja läbiviimisega Riigiõiguse Sihtkapitali tegevjuht Gerdi Raud, kes on ära teeninud eriaplausi. Tehnilist teostust tegi meil Event Media, toitlustus Tervise Catering ja fotograaf oli meil Sven Tupits, kellele me oleme ka kõik tänulikud. Ja nüüd edasi minnes, et Uno pidas lugu ka heast söögist ja joogist. Uno oli veinisõber ja seetõttu me jätkame oma koosviibimist, aga mitte siis enam selles majas, vaid lähme vahetame nüüd asukohta, lähme siia kõrval asuvasse Eesti esindushoonesse, mida veel ajalooliselt tuntakse ka kui Rüütelkonna hoonet, mis ta siis täna täpselt see ametlik nimetus on, et selle üle käivad arutelud jätkuvalt. Aga saame seal kokku, saame siis seal vahetada muljeid ja mõtteid selle üle, mis me kuulsime, mida täna arutati, meenutada Unot. Üks väike palve, et palun võtke kõik oma asjad kaasa ja jätke need registreerimise saadud nimesildid, mis siin on, et ärge neid veel ära rebige, et jätke see nähtavale kohale, et siis, kui me siseneme sinna teise majja, et siis korraldajad saavad aru, et tegemist on meie külalistega. Huvi selle majamastu on nii suur, et sinna võib igasuguseid tegelasi ja turiste sealt niimoodi sisse libiseda, nii et seetõttu meil paluti siis need nimesildid hoida alles. Aitäh teile osavõtu eest, suur tänu, peatse kohtumiseni siis kõrvalmajas. Aitäh!